T'es sûr que c'est une bonne idée? Oui, c'est super sécuritaire. Pas sûr. Je te le dis. When I found myself in times of trouble, Mother Mary come to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my heart of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, pour un tutoriel en plein air, je vous montre la chanson des Beatles, Let It Be. Et pour des raisons, ma foi, assez évidentes, le tutoriel sera assez rapide. On commence immédiatement par les accords qui sont très très simples. On y va avec un Do majeur. On va avoir besoin d'un Sol majeur. Et pour le Sol, vous choisissez vraiment la version que vous préférez, donc la version à quatre doigts, la version country, la version à trois doigts, ça n'a pas vraiment d'importance. Par la suite, on va avoir besoin d'un La mineur. Et finalement, on va avoir besoin d'un Fa majeur. Mais pour cette chanson-ci, moi, j'aime bien opter pour un Fa majeur 7, que j'ai souvent, au fil des années, appelé le Fa facile. Et je recevais souvent des emails, de plaintes, carrément. Les gens disaient, ben, ton Fa facile, il n'est pas facile du tout. Donc, pour faire un Fa facile, les amis, on prend un Do majeur, comme ceci. Donc, si vous savez faire votre Do, ça va bien aller. On baisse l'annulaire et le majeur de une corde chacun. Et on laisse à vide la petite corde. OK? Venez pas me dire que c'est difficile. On a tous nos accords. Côté rythme, maintenant, on fait ça très simple. Bas, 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 au bas. Bas, bas, au bas. Bas, bas, au bas. Bas, bas, au bas. De cette manière. Évidemment, comme à chacun de mes tutoriels, vous n'êtes pas obligé de respecter à 100% ce rythme-là. Laissez-vous aller au feeling. On y va avec le couplet, les accords. On commence avec un Do, un Sol, un La mineur et ensuite notre Fa majeur 7. Sur la partition, c'est écrit un Fa majeur. Vous pourriez le faire en barrant ici les deux petites cordes avec l'indé. Ou à ce point-ci, vous pourriez faire un Fa majeur en barré si vous êtes habitué de cette manière. Par contre, quand on va arriver à la petite passe, ça va être plus pratique si on est ici en bas. Ça va sonner beaucoup mieux. When I found myself in time of trouble, Mother Mary come to me. Donc ça, c'est la première moitié du couplet. On a Do, Sol, La mineur, et le Fa majeur 7, ou le Fa majeur, ou le Fa majeur en barré ici, comme vous préférez. When I found myself in times of trouble, Mother Mary come to me. Rendu ici, on va reprendre le Do, donc on a juste à lever nos deux doigts ici d'une corde chacune. Speaking words of wisdom, Sol. Et on s'en va ensuite sur le Fa majeur 7. Et là, on va essayer d'être précis avec notre pic. Donc, on va piquer la corde de Ré et la corde de Sol ensemble. Deux fois. Ensuite, on enlève notre annulaire. On remonte notre majeur de une corde pour venir à la deuxième frette de la corde de Ré. On pique encore une fois la corde de Ré et de Sol ensemble. Et on va atterrir sur un Do. Donc, ça fait... On est sur le Fa majeur 7. On pique Ré et Sol. Comme ceci. Donc, la deuxième moitié du couplet va comme suit au complet. Et on essaie d'y mettre une petite intonation pianistique un peu.
Le couplet au complet va comme suit. When I found myself in time of trouble, Mother Mary come to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, whisper words of wisdom, let it be. Let it be. On est rendu à la, au refrain, en fait. On a un la mineur. Let it be, let it be, sol, let it be, fa et do. Donc ça, c'est la première moitié du couplet. La mineur. Fa et do. On reprend sur le do. Et pour la deuxième moitié du refrain, tout ce qu'on fait, c'est qu'on reprend la deuxième moitié du couplet. Si je reprends maintenant le refrain au complet. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Et si je combine les deux ensemble avec un beau gros zoom sur les accords. When I found myself in times of trouble, Mother Mary come to me, speaking words of wisdom, let it be, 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 whisper words of wisdom, let it be. Donc, mine de rien, avec ça, on a toute la chanson. Il va juste nous manquer un petit quelque chose. Vous allez vous rendre compte en écoutant l'original qu'à certains points, à deux points de la chanson, juste avant le solo notamment, on a une petite descente. Qui est très plaisante à faire. Donc, je vous montre comment. Le début, c'est exactement la même chose que notre petite passe de piano. Ensuite, on va sur le do. Ensuite, première frette de la corde de la. Avide la corde de la. Troisième frette de la grosse corde. Première frette de la grosse corde. Et on termine sur un do. Évidemment, on va essayer de le faire avec un beau rythme. Et on le refait deux fois. Pour le solo, ça va être exactement les mêmes accords que le couplet. La chanson se répète jusqu'à la fin. Donc vraiment, ce que vous avez à faire, c'est de poser votre magnifique voix sur cette magnifique chanson. Ouais, là, Mathieu, il faudrait faire ça vite. OK, comme toujours, si vous avez aimé ce tutoriel, allez sur lejejouedelaguitare.com, abonnez-vous, donnez-moi un like, puis salut! Je vais te dire. Ah, faut pas par faux de suite, Nassin! Là, tu fermes ta gueule pendant 38 secondes! When I found myself in time of trouble, Mother Mary come to me. OK, j'essaye. When I found myself in time of trouble, Mother Mary come to me. Pourquoi c'était tellement un beau spot? When I found myself in times of trouble, Mother Mary come to me, speaking words of wisdom, let it be. Do it! Speaking words of wisdom, let it be. Je pense qu'on l'a eu. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, pour un tutoriel en plein air, je vous montre la chanson Let It Be des Beatles. Et pour des raisons, ma foi, assez évidentes, le... Et finalement, d'un...
Je vais juste apprendre là, Nick, parce que là, il est dans le fond. Et finalement, on va avoir besoin d'un... Ah, allez, coupe ta bûche! Dis qu'on avait trouvé le spot parfait. Failli me mettre tout nu en arrivant ici, moi. Et finalement, on va avoir besoin d'un fa. Et pour cette chanson-ci, moi, j'aime... Ah, terrible. On dit qu'il se rapproche. Dieu, faites que cet homme finisse de couper sa bûche. On y va comme suit pour le couplet. Le tutoriel, dans le fond, à date, il est 1 minute et demie.